Halo sahabat sehat, kembali lagi di Serenity Channel di mana kita akan membahas mengenai alat-alat kesehatan yang ada di Indonesia. Kali ini kita akan membahas mengenai Fetal Doppler SR100. Sebelum kita mulai, jangan lupa klik tombol subscribe-nya dan klik tombol loncengnya ya, biar gak ketinggalan info mengenai alat-alat kesehatan yang ada di Indonesia. Pertama-tama saya akan memberitahu Anda mengenai fitur-fitur yang ada pada Serenity Fetal Doppler SR100. Yang pertama ada tombol power, kedua ada tombol menaikkan untuk volume, ketiga ada tombol menurunkan untuk volume, lalu ada tombol saklar untuk mode monitor, ada probe untuk mendeteksi detak jantung bayi, speaker untuk mendengarkan detak jantung bayi Anda, dan layar LCD yang akan menampilkan hasil pendeteksian. Berikutnya yaitu cara penggunaan Serenity Fetal Doppler SR100. Langkah pertama yaitu menyediakan USG gel. Setelah itu oleskan USG gel pada perut ibu hamil. Langkah kedua adalah melakukan pengecekan menggunakan probe. Lakukan dengan cara memutar 360 derajat dari bawah pusar searah jarum jam hingga menemukan suara detak jantung bayi Anda. Sekian cara penggunaan alat pendeteksi jantung bayi Fetal Doppler SR100. Jangan lupa ya klik tombol subscribe dan klik tombol loncengnya. Salam sehat semua.